Sekarang akibatnya begini nih. Kalau si Mina sakit hati sama si Damri, Darmi. Ini namanya juga orang emosi. Darmi. Anak ayah itu. Ini namanya juga orang lagi emosi. Kalau sampai emosi sama si Damri, kalau dikutuk jadi batu, ayo, jadi maling kundang bagaimana? Tapi ini versi cewek nih. Gimana ya kalau ayah kutuk aja? Tadi di sini. Iya. Sekarang nggak ada. Jangan-jangan masuk hutan lagi. Ih, jadi laki kagak berani banget masuk hutan. Bukannya takut, Ih. Geli. Mbak Mina. Pada mau kemana? Ini mau jualan sayur ke pasar di kota. Oh, tumben nenek sama Ima ikut. Nenek nggak ikut, nenek mau nyuci. Oh, Nek, daripada nyuci, ih, tangan nanti pada jelek, mendingan perawatan kecantikan di ayah kita main di pedi, kita kerimbat, kita totok wajah, yuk. Aduh, nenek nggak ngerti gituan. Mana ada duit buat makan sehari-hari aja susah. Ya, kan ngebon juga bisa, tenang. Kebun dari mana? Sayuran kayak beginian aja nih metik di hutan yang gratisan, kagak punya kebun. Lucu ya nih wanita, maksudnya itu bukan nguli di kebon, ngebon itu tuh ngutang gitu. Oh, Lagi nganggur ya? Kok jadi ketahuan begini sih? Bukan Ima, udah deh terserah Ima deh. Apa yang dipikiran Ima aja. Main aja sama Upit ya. Upit di dalam loh. Kagak ada temennya. Ntar Nyak panggilin Upit. Upit, ada si Ima nih. Ima, ayo sini main. Sini. Nyak, nggak ikut ke pasar ya? Iya nggak apa-apa, sono main aja tuh sama Upit. Ayah mau pulang dulu ye, mau nyuci. Oh, iya udah deh ya. Udah dulu ye. Hati-hati Nyak. Iya. Mampir ya. Ayo Maya, masuk. Udah deh ntar kalau ayah punya duit, ayah mampir ke sini ye. Iya, sekarang ayah mau ke pasar nih. Udah siang, takut nggak ada yang beli. Semoga laku ya. Iya. Abis itu ke ayah. Iya. Darmi. Maaf ya buka, dilipet aja ke pintu angkot. Iya nih, Darmi dari tadi siang keliling-keliling nyari makan di rumah temen. Ya ampun Darmi, lu kan cantik pakai minta makan di rumah orang. Lagian makanan di rumah kagak enak. Ya udah, kapan-kapan rumah Ampo aja makan ya, oke? Dari mana, Pok? Nih, abis ngeriasin penganten. Loh, Pok kagak jadi tukang rias keliling lagi? Kagak, capek jadi tukang rias keliling, bawa koper, pakai payung. Empok kalau lewat, anak-anak pada keluar. Pada bilang sama nyaknya, "Nyak, tanggapin topeng monyet." Dikira empok topeng monyet. Nih, empok bilang nih, Darmi kan udah cantik nih, ya kan? Mendingan Darmi belajar dandan biar cantik. Ah, kagak ada duit, Pok, buat beli peralatan makeup. Nih apaan? Jual aja tuh. Sayang ah dari babe. Ya ilah, tibang satu mah kagak kenapa-napa. Satu dijual bisa beli peralatan make up, ya. Gimana deh? Nanti kalau Darmi dandan cantik, cetar setiap hari, ya kan? Ntar Darmi disukain sama anak orang kaya. Anak orang kaya ini suka sama Darmi, dikasih duit, balik modal. Ah, tapi di kampung sini mah kagak ada orang kaya, Pok. Pok punya ide. Bagaimana kalau kita cari anak orang kayanya di kota? Besok kita ikut sama nyanyi Darmi ke kota sekalian ke pasar. Nah sebelumnya subuh-subuh Darmi ke sini. Ntar empok dandan biar cantik. Iya deh. Mbak Umi. Mbak Mina, kenapa? Darmi ada nggak di dalam? Ada, abis saya rias. Baru dirias. Kemarin dia ngomongnya sama Ayah mau ikut ke kota. Nah entu, dia subuh-subuh datang ke saya minta diriasin. Sekalian saya mau ikut ke kota beli lipstick sama bedak udah habis. Oh ya udah kalau kayak gitu, ayo kita pergi ke kota sekarang. Kalau siangan dikit ntar dagangan Ayah nggak laku. Coba, Empok tutup mata dulu. Lihat hasil makeover saya ke si Darmi, oke? Come on guys, tunjukkan pesonamu. Ah, buka matanya, Mbak. Lihat. Wah, Amazing kan? Amazing bingit. Coba. Cara ngomongnya gini nih. Amazing bingit. Amazing bingit. Udah yuk kita ke kota. Ntar pasti semua orang yang ada di kota bakalan kagum sama kecantikannya si Darmi. Siapa dulu yang make over? Umi Sumiati jempol hitam sikut burik si Julai Julai. Aku kan make overnya Beyonce alias Bibi Ance. Mau kemana? Mau ke Komdak. Ke Komdak mau perpanjang SIM. Ya mau ke kota lah. Yaudah, yuk kok. Bentar. Upit, Upit, Pit, sini. Pit, Nya mau pergi dulu. Upit jaga rumah ya. Ajak main aja si Ima. Jangan lupa diajak makan. Oke, Nya. Emang Nya masak apa? Orek-orek karet gelang. Oke, girls. Oke, my big girl. Ayo. Pok, udah sini, ayo yang bawa. Udah nggak usah ngerepotin. Itu olahraga kagak apa-apa, sini. Udah nggak usah. Kagak apa-apa, Pok, kagak enakan Ya mulu. udah ya. Nyesel gue basa-basi. Pok, kok si Darmi kagak mau jalan sama Kitty? Dia mungkin malu kali punya kayak Ae, dekil kayak kaos kaki gembel. Iya bener sih. Kagak. Nih Po, Ae kasih tahu ya. Po itu jangan terlalu merendahkan diri. Sebagai ibu nih, Empo tuh harus ngasih si Darmi tuh tata krama. Iya, ya abis Darmi itu selalu dimanja sama almarhum bapaknya. Jadi semua yang dia minta pasti diturutin, termasuk perhiasan yang dia pakai entu. Po, ngomong-ngomong, bapaknya si Darmi meninggal karena apa sih, Po? Maklum kan Aye baru tinggal di sini beberapa bulan, jadi kagak tahu latar belakangnya tetangga di mari itu bagaimana. Asma. Jadi meninggalnya itu gara-gara dipatok sama ayam. Dipatok ayam bisa meninggal? Iya, jadi ceritanya itu bapaknya si Darmi lagi jalan. Jalan. Dipatok sama ayam. Terus kaget dia lompat. Di depannya ada kuda. Ditendang sama kuda. Berarti meninggalnya ditendang kuda dong? Bukan. Dari situ mental, ngiban ular. Terus dililit sama ular. Oh, berarti meninggalnya dililit ular, Po? Bukan. Bapaknya Darmi berhasil lolos dari lilitan ular karena dikelitikin sama bapaknya si Darmi. Jadi pas dari ular itu di depannya ada banteng lagi ngamuk diseruduk deh. Jadi meninggalnya diseruduk banteng dong, Po? Bukan juga. Kenapa sih? Pas dari situ pulang ke rumah lari. Capek, kena serangan jantung. Jantung? Iya. Kagak diserang balik. Jadi ya gitulah kisahnya dipatok sama ayam. Ya udah deh, kita jalan aja deh. Si Darmi mana noh? Dipatok ayam nggak noh? Kabar ya. Nah, sekarang akibatnya begini nih. Kalau si Mina sakit hati sama si Damri, Darmi? ini namanya juga orang emosi. Darmi, anak ayah itu. Ini namanya juga orang lagi emosi. Kalau sampai emosi sama si Damri, kalau dikutuk jadi batu, ayo jadi maling kundang bagaimana? Tapi ini versi cewek nih. Gimana ya kalau ayah kutuk aja? Tapi itu jambu ya? Itu jambu klutuk. Kelutuk itu bukannya kalau nggak ada kerjaan ya? Suntuk. Aduh, Ima suntuk nih. Itu ngantuk. Nyak, tolong temenin Ima tidur ya, Nyak. Iya. Ayo Ima, kita ke kamar. Pak Umi, Bang Dapa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama Mina, Nek, kenapa? Darmi ngilang. Yang bohong, yang benar. Hilang gimana? Kayaknya dia dicolok. Diculik maksudnya. Tolongin dong, Pak Umi, Bang Dapa. Bang, bantuin. Ya udah bentar, ayo ngambil obor. Yaudah kok, bentar ya. Ayo tutup pintu dulu, si Upit lagi tidur. Ayo Bang, udah Bang. Nih, udah ayo. Nih, tadi di sini nih. Tadi dia di sini. Terus tiba-tiba ngilang. Tadi di sini. Iya. Sekarang nggak ada. Jangan-jangan masuk hutan lagi. Ih, jadi laki kagak berani banget masuk hutan. Bukannya takut, geli. Ngapain takut? Malu kalau saya di sini. Siapa nih maksudnya nih? Hah? Mungkin si Darmi diajak nonton dangdut sama temennya di dalam. Mana ada suara dangdut? Ada juga suara jangkrik sama. Kok lu Malah nakutin sih. Ini ngajak nyariin. Ah udah balik aja, balik ah. Yaudah, ayo, Pak. Ayo, Nek. Ih. Ayo buruan. Ih, jalan. Mana sih, Pok, si Darmi, Pok? Nyari ke hutan, udah. Iya. Nyari ke semak-semak juga udah. Sekarang kita mau nyari kemana lagi? Ada dua warga tuh. Kita tanya yuk. Nanya apaan? Nanya yang jual toge asap di mana? Dia nanya, apa mereka ngeliat si Darmi gitu, Pok? Neng, neng, sini. Numpang makan. Numpang nanya, lihat si Darmi kagak? Tadi sih ayah lihat di depan gua. Lah ngapain di depan lo? Maksudnya depan gua, bukan gue. Oh iya, maaf. Udah ya, ayo kita cari aja yuk ke gua yuk. Ayo, cari. Makasih ya. Makasih. Tuh, ini mah gua angker. Dari nenek kecil juga banyak anak yang hilang di sini. Masuk, Bang. Cepetan buruan ah. Masuk. Darmi. Siapa kalian? Ayah nggak kenal sama kalian. Darmi, ini Nyak, ini nenek. Jangan mengaku sebagai keluargaku. Karena keluarga asliku adalah keluarga Devil. Ya, mereka semua adalah anak-anakku. Anak-anak kegelapan. Anak-anak yang salah didik. Anak-anak yang terlalu dimanjakan sehingga dibiarkan berbuat salah. Dan anak-anak yang tidak mendapatkan pendidikan agama. Ya! Cemong! Enak aja lo main ngambil anak orang. Balikin gak si Darmi? Oh, gua robohin nih gua jadiin rumah susun nih. Hah? Apa sih, Bang? Jangan sembarangan berbicara denganku. Akulah pencipta kejahatan. Aku pencipta kue ongol-ongol. Kenapa? Ah, maju sini lo, gua nggak takut. Maaf Bang Raja Devil, saya nggak ikut-ikutan. Cuma nganterin doang. Tadi katanya mau ngambil rapot, ternyata diajak piknik ke goa. Bang, lucut banget sih lo, malu-maluin lo sama dia. Gede badannya. Darmi, pulanglah nak. Jangan panggil Aye anak, karena Aye bukan anak situ. Tega kau nak. Darmi, lu mau dikutuk kayak maling kundang? Paling kundang, cuma dongeng. Nina, lu seharusnya mengutuk dia. Dan lu sudah keterlaluan. Ayo nggak teganya. Tapi dia tega sama Nyanyi. Ayo kutuk dia. Kutuk, silahkan kutuk. Karena Ayah Hamda Raja Devil akan melindungi aku. Ya! Akan kulindungi anak-anakku. Ya! Ya Tuhan, jika kau mengizinkan aku melawan kekuatan jahat, kabulkanlah kutukanku. Kujadikan dia batu. Ya! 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 Ya!